Silikalĩ ya katĩ nĩkũĩkĩĩthya kana ũseseei nũkwaĩlw'a ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnaasya thayũ kumanwa na ũvũngũlũ wa mũuo. Ũũ nĩ ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa isio ila mbũmũ na Africa wumĩlonĩ wa sua Mwandu Penina Malonza kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma andũ elĩ, ala nĩ katĩ wa andũ mũonza ala manaaisye mathayũ ĩtũĩkanĩ ya bomu kĩsionĩ kya Elwak, kauntinĩ ya Mandera, kyumwanĩ kĩthelu. Kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe kanisanĩ wa Katoleki wa Mbondoni Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Penina Malonza ũneenie ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kĩũmaumaasya elĩ ala nĩ katĩ wa mũonza ala manatiwe nĩ thayũ kĩsionĩ kya Elwak nĩ kauntinĩ ya Mandera ĩtina wa mbanga ya bomu wiki mũthelu. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte vitii kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei kũĩkĩĩthya syĩko ta ii nĩsyaminwa. Tũũana mana, kũu tũsũvĩane, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũuo nĩwalũma nthĩ ĩno yitũ. Tũikende kũu kwitũ nakw'o kwĩthĩe kũte na mũuo. Kwoou no ngũmũkũlya andũ maitũ ma Kitui, ĩvinda yĩĩ nĩnĩsĩ na mbua mbingĩ, na mũndũ ũla wakosanie na ũngĩ ndakoose ĩtambya ĩsu. Twĩ na mwana witũ tũneethĩe kĩw'ũnĩ, na ũngĩ o kĩw'ũnĩ, na nĩtwĩsĩ syĩko ii syĩthĩawa no mũndũ waemaniwe na ũngĩ na wakwoselela ĩvinda vu. Kwoou no ngũkũlya tũdumishe mũuo kũu kwitũ, na Ngai aitwĩka nesa. Kumana na anaene nzĩ kauta kuma kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kwĩthĩwa mathũkũmaa mawĩa ma myako ĩlembetanĩ yĩĩ ya North Eastern, Mwandu Penina nĩwathuthie ene nzĩ mavikie kũkwata mbau mũradi wa silikalĩ wa waki wa nyũmba sya ndĩvi nini no kenda ene nzĩ kĩsio kĩĩ mavikie kwĩkonĩa na mawĩa ma mwako. Pale Thika tumeanzisha mradi wa National Housing. Hakuna Mkikuyu ameenda huko Mandera. Hakuna hata mmoja. Tukianzisha hapa huo mradi, hao watu wetu wanaenda kule, ndio watachukuliwa nafasi ya kwanza. Nake director mũvĩanĩ wa ũtalii Patrick Ng'era nĩwathuthya silikalĩ yaĩlangye ũseseei ngalĩkonĩ ĩĩ ya North Eastern. Charles Ngosa Ngona nĩ mũyumbe wa Mwingi West na ũla wakũlya silikalĩ yaĩlangye ũseseei o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana ala manaũmĩie mbanganĩ ĩĩ na ala maendee na ũkwata ũiiti yĩkĩĩthye nĩyamaĩvĩa ndĩvi sya sivitalĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kĩvau Sammy Mũnyithya. Kupitia ofisi yake amekuwa msaada, na pia tunajua ile kazi ambayo anaendelea kutenda kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunamuomba pia aendelee kuhakikisha kwamba upande wa North Eastern, ambapo kuna watu wetu wengi sana, vijana wetu wengi sana wale ambao wanafanya vibarua, wanafanya kazi upande huo, ahakikishe ya kwamba amebeef up security ili tusiendelee kupoteza maisha ya watu wetu. Na itũkũlya serikali yitũ ya Kenya kwĩsĩla mĩvĩanĩ ya Ministry ya Interior yende kũcompensate families isu nũndũ kendũ kala kanini makwata nĩmetũmĩa mbesa isu syonthe katika burial, na nĩmakwenda support ĩngĩ ya kĩsomo, support ya lĩu, na support ya maũndũ ala angĩ. Andũ maingĩ manoaiwe manaĩ breadwinners sya family isu, na ve andũ angĩ ala me sivitalĩ. Nĩtũkũlya serikali ĩendee kũmatetheesya na mbĩlũ ila syonthe syĩkĩkĩte wĩthĩle nĩsyawĩvĩwa. Nĩnĩsĩ nĩtũwĩvĩe almost 2 million, lakini bado family isu andũ amwe no maendeesye ũiiti. Whether nĩ Garissa, whether nĩ Mandera, whether nĩ Wajir, whether nĩ Kisumu. It is unfortunate. Ethĩa nĩtwaisye amwe, Ngai no twasye andũ angĩ. Twĩkũlya kwa ndaĩa yonthe tu serikali yahakikisye. Nĩ kyathĩ kya kũmumasya elĩ katĩ wa mũonza ala manavikie kwasa mathayũ moo wikinĩ mũthelu kĩsionĩ kya Elwak kauntinĩ ya Mandera, vala minista mũvĩanĩ wa nthĩ nũmwe ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ wavikie kũĩkĩĩthĩsya Kenya kana ũseseei nũvikie kwaĩlangw'a. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mbondoni, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.